Qhov no ces yog qhov siab tshaj plaws nyob rau Thaib teb na. Ntawm no ces yog siab tshaj plaws nyob rau Thaib teb, lawv tias Xum Npe Xeem Yav no hauv Thaib teb na. Ntawm no ces yog nyob rau lub roob Inthanon, peb hu ua roob loj no, roob Inthanon. Nyob nej tuaj rau Thaib teb tuaj txog lub roob siab tshaj plaws no ces nws muaj ib lub xav tha nis le daj nyob saum Inthanon no na. Lub no ces nws ntes cov nkoj cuam los yog cov uas cev tsis zoo tuaj nkag rau Thaib teb no. Ces ntawm no muaj chaw cog tsheb, ces nej taug kev no mus ces muaj kev mus no rau pem. Pem no tib neeg mas nyiam tuaj ntau nkig. Lub roob no mas tam sim neej tsis paub muaj hluav taws kub na, tej no mas nej saib tuaj ntxhuab taws. Roob no siab li 3000 tawm feet na. Nej saib tej no tuaj ntxhuab tib taws, ho lub caij ntuj nag no ces huab zig niab no tas lub neej. Nag ces nyob saum cov huab tas lub neej lawm. Ntawm no ces yog ib tug huab tais thaum ub nyob rau Tsheej Maim no, rau tam sim neej ces lawv coj tuaj faus rau qhov no na. Ces saum no ces yog qhov siab tshaj plaws ntawd na. Ntawm no huab tais, ib tug huab tais thib tsib los yog huab tais tau tag sim neej nyob qhov no. Yog roob no, roob no ces siab tshaj plaws nyob Thaib teb na. The Thai people also to believe about spirit house and the king ashes, King Intharavichinot, not the Chakri dynasty or the previous king of Thailand. Ashes. The local Ntawm qhov siab tshaj plaws na, 2565 feet los yog 3341 mev ntawm hiav txwv tuaj na. Ces nyob rau hauv no ces lawv tias lub roob tos siab tshaj plaws vim chij lub ntiaj teb no av sib nraus peb zaug no, cov av los sib nraus ces siab tshaj plaws ua rau deeg peb zaug. Ces ntawm no ces yog Meskas, lawv kuj nyiam tuaj ncig cov neeg dawb tawv txawv teb chaws. Lub roob no ces lawv yuav muab huab tais thib 10 thiab tus niam huab tais uas tau tag sim neej coj los cia rau lub roob no na. Hnub no ces yog hnub tim 11 lub 8 hli ntuj na, ces nag ces tsaus tsis no na. Saib na, nag mas los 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 tsaus tsis no. Saib tej huab no mas, lub roob no mas muaj yij, tej yus tuaj txhob los los nag no mas, lub caij ntuj qhua peb tuaj mas yij raub tej no cuag dab tsi. Lub chaw ncig nyob rau Thaib teb ces zoo no na. Lub caij ntuj nag ces nag huab zig niab no tas lub neej no. Tej ntoo no coj tuaj txhos rau ces, lawv muab ntoo txhos rau ces ntoo cia li ciaj ntxhuab li no, ces tsis zoo nkaus li cov ntoo no ntev mus ces nws cia li lwj no xwb na. Lub roob no lub siab tshaj plaws nyob rau Thaib teb. Ntsia siab li teb chaws Nplog lub roob Phwv Npiab tsis paub na, rau qhov Phwv Npiab kuv pom lawv tsom tau duab mas tuaj ntxhuab taws li tej no na. Tuaj ntxhuab taws na. Lub 8 hli no ces yog ntawm no yog lub ntsuas huab cua na, hnub no 13 Celsius na. Nyob rau saum no ho lub caij ntuj no mas nyob rau 0 Celsius, 0 CC na. Nyob rau Thaib teb, saib tej ntoo no tuaj ntxhuab taws xwb. Tuaj ntxhuab taws, txiv qaum ntoo mas txi pawg lug thiab no, nej tias tej txiv qaum ntoo zoo ua tshuaj no. Tej ntoo tuaj ntxhuab taws. Kuv nyob rau Thaib teb coj neeg ncig teb chaws. Kuv lub npe hu ua Vam Meej los yog VM. Nej sau yoj tias VM Hmoob Thaib Thuas no ces tawm kuv na. Ces leej twg xav ncig teb chaws nyob rau Thaib teb hu tuaj, kuv muaj cov tsheb tub, cov tsheb xya lub chaw zaum, tsib lub chaw zaum, plaub lub chaw zaum los muaj, hu lub keem los muaj na. Peb muaj cov kwv tij phooj ywg uas yuav coj nej sawv daws mus ncig. Tom no ces muaj tsev dej tom no, tsev hoob nab, tsev tawm rooj tom no. Ces qhov no nrad muaj ib qhov chaw ntaus ncig, ntaus ko taw no puag tim rov qab los na. Huab tais li ob lub ces dis ces nyob puag nram no, lawv ua ob lub ntse ntse rau nram no. Lawv muab niam huab tais thiab huab tais nkawd tau tag sim neej lawv coj tuaj tso nrad na. Huab tais mas twb coj tuaj lawm tab sis tshuav niam huab tais na. Ntshe cov pob txha coj tuaj tso nrad na. Nej saib tej ntoo no tuaj ntxhuab taws na. Tej no mas tuaj ntxhuab taws tag sim neej, tej no saib zoo mas muab zis niab rau tej no xwb na. No ces peb cov tsheb tau txais nej sawv daws mus ncig na. Nyob rau no, peb muaj cov tsheb zoo li no coob coob nyob rau Thaib teb na. Nej tus xav ncig ua si tuaj rau qhov no, xam maj coj nej tau sawv daws mus ncig ua si na. Nyob rau Thaib teb no ces muaj chaw ncig zoo no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, nej pom kuv tus YouTube no ces nej pab share thiab na, nej pab share rau nej cov phooj ywg pom thiab tau paub thiab. Kuv tus YouTube no kuv yuav tso tuaj rau nej sawv daws tau pom na. Pab share thiab mus rau nej cov phooj ywg leej twg xav ncig teb chaws. Teb chaws no ces muaj cov ntoo zoo no na, cov ntoo nplooj mos mos li no. Nws yog muaj txiv pom liab txiv pom daj no nej saib. Cov no yog Hmoob hu txiv pom liab txiv pom daj los yog thiab nws muaj cov ntsuas ntsev dej zoo no na, cov no ces muaj cov nroj zoo no, muaj cov nroj ntsuab, nroj ntsuab na, nroj Nyab Laj nroj ntsuab, cov no peb nroj Nyab Laj nroj ntsuab. Thiab nws muaj cov nroj nploos, cov nroj nploos, nroj zaub nploos na. Teb chaws no ces hav ntoo no ces tsaus nti no tas sim neej lub caij ntuj qhua mas no tsis ua huab zig niab no tab sis nws me ntsis pos huab thiab nws laj laj nws no no li, lub caij ntuj no mas no tshaj na. Caij ntuj no koj tuaj txog pem no ces cua nrov voog ho ib ce yog tu ziav tas thiab os. Cov nroj no pem tej roob no ces muaj cov nroj zoo no na. Nej saib cov nroj no ces cov roob siab siab thiab muaj cov nroj zoo no na. Npaub tsis tshua txeem no na. Lub le daj nyob no na. Rov qab los txog hauv qub na. Peb sib ntsib dua na phooj ywg sawv daws. Leej twg xav ncig teb chaws nyob rau hauv no ces hu tuaj na.